Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa kameme ka Mũtongoi TV? Nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na nakomana na mũndũ wĩna kĩnengo kya kũua. Na ti kũua tu, ĩndĩ nĩ kũua keki. Ndyĩsĩ kana nĩwamanya kana kũua no kĩnengo. Nĩkwĩthĩa ve mũndũ ũtonya ũmũnenga o syĩndũ ila ũtũmĩaa na ũngĩ ũkamũnenga, lakini waisya kw'oko ũkethĩa mũsamo wa lĩu ũsu nĩ tofauti. Nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ twĩ na mũeni witũ ũla nĩ mũui wa keki, nĩtũkwĩthĩa twĩmũmanya we nĩwe ũũ. Atũtavye keki ino syake amanyie ena kĩnengo kya kũua keki ĩndĩĩ, auĩaa va. Twenda kũya keki ta ĩno twaya, tũtonya ũmũkwata njata. Nĩtawa Sal Shabiti wa Mbua, tũatĩĩe ngalĩko syonthe sya mĩtandao yitũ. Vaya nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, walika nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM, nakwa wĩngwatye mĩtandaonĩ yonthe, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Sal Shabeti. Eka ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Sal Shabeti wa Wambua. Sasa. Poa sana. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo. Mbone Ngai five, ti mũvea mũno nũndũ wa kũnenge keki, ndiaya keki. Asante. Ĩtie ĩvinda ya mbee naya keki nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo. Ti karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante. Amba ũkethye mũsyaĩĩsya ũtũmĩa kamera ya mũtavya we wĩtawa ata, umĩte va, Ũkamba wĩ va, wĩkalaa va, nĩ kana twambĩĩe. Asante sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Amos Mwema. Super Fresh Cakes, mũui wa keki, keki sya birthday, sya alũsi, sya ngasya, sya kwona asyai, sya maovisi, na twĩ based Embakasi, twĩna branch Mombasa Road, Mlolongo, Impala Road, twĩna branch Saika, twĩna branch Pipeline, na nĩ Mũkamba, Mũkamba Kĩvindya. Kuma Mwingĩ, Mwingĩ Central, na nambĩĩe ũui wa keki nĩ mwana mũini. Nĩnendie mũno inyakwa ayĩua, ngaisasya o kĩla ũkũua, ta mwana mũkũũ, neethĩa nendeesw'a nĩ ũui. Nĩnendaa kũsama tũlĩu inyakwa ayĩua. Na kuma vu neethĩa nĩ interested sana nĩmanye nĩ kyaũ kĩtumasya lĩu ũete sama kana mũyo. Thank you. Karibu sana. Na ĩla ngwona mũndũ wĩyumĩtye kwĩka mawĩa kana kũpasu kĩnengo mũno mũno kĩthĩaa na aka. Nũndũ aka aingĩ nĩmo mekaa maũndũ ma ũui wa keki. Kweli kabisa. So, I'm so proud of you. Ve kĩndũ waweta vu ĩtina nĩwasya kana nĩwaĩka, nĩwakunĩkĩla what mom was doing. Auaa o nake keki? Kana kĩĩ nĩ kĩnengo kya kĩfamily kyaanĩte kya maũndũ ma ũui kuma mũsyĩ? Yu ĩthe yakwa mũsyai aĩ mũui. Aandĩkĩtwe nĩ Indian Hotel. Nĩwauaa tũla tũchavati, tũpilipili, tũnjugu tũla twĩ pilipili. Na wethĩaa natanĩthw'a sana kwenda ũmanya ĩthe yakwa auaa ata. Ĩvinda yĩĩ ya holiday tavunga sukulu, ĩthe yakwa wambĩsĩa mũsyĩ tĩkathi motelinĩ, endeeie ua ngalĩko maikonĩ. Ndisisya o kĩla wendeeie ua, na neew'a nendeew'a mũno, nũndũ nĩonaa mũndũ mweũ ũtavw'anane ngosi nakwa. Ĩndĩ ngwĩsilya, oonie ĩthe yakwa aĩle ũmũuĩa, na nendeew'a mũno, nakwa nĩmanye ũui wĩva. Ũsu. Ũui ũsu. Kĩndũ kyu wakyosaa ata? Nĩneew'a wasya mũndũ wĩna ngosi tofauti. Ĩĩ, yu nĩonaa mũindi, ndĩona mũndũ ũno ũtĩvw'anene. Naisya ngwona hapana. Naisya ĩthe yakwa maivw'anene. Ĩndĩ syana syake syooka, kwĩthĩa nĩ tũ interact sana. Nĩmeenda ũmanya ĩthe yakwa ĩka introduction. Ũũ nĩwe mwana wakwa ũla mũkũũ. Na ndĩona ĩthe aendia i syana, osyaile tũmũsũngũ na ngosi white. Ĩtha nĩw'a ndiũlanĩlw'e andũ ateo ĩmwe, nĩ Akamba takwa. Ĩndĩ neethĩaa kana nĩ mũindi, na vu neethĩaa nĩ interested sana. Ĩvinda ĩsu waĩ mũnini? Naĩ mũnini, naĩ na myaka 12 by that time. Nĩvu nĩwambĩĩe kwĩw'a wĩna interest ya kũua cake? Yes. Kana ĩvinda ĩsu waĩ na interest ya kũua? Ũtambĩte ũmanya ũua kyaũ? Nena, ve tũchavati tũuaa nĩ Aindi, twĩthaa tũ soft, twenda ĩkala pancake. Yu nalika ĩikonĩ nambĩĩa ũnengwa kamwe. Nakũlya ĩthe yakwa kaa kauawa ata. Neethĩa nĩ interested sana. Na with the time, weethĩa nenda ũmanya kauawa ata, nĩkĩ Aindi. Nũndũ Aindi matwendete mũno sana. Na ĩla naĩe, ve kalĩu kangĩ nanengiwe kena tũpilipili twingĩ, lakini kĩu ndyaenda mũno nũndũ ke kakalĩ. Ĩndĩ, thank you, neethĩa nĩ interested sana. Ĩla neewie kĩndũ kaa kauĩtwa matumbĩ, kakauwa mũtu. Nambĩĩa ũkakya pole pole. Ĩla ĩthe yakwa esie ũkambuĩa nyũmba ambonie ũndũ kũuawa. Na nenda sana kwambĩĩa ũa. ũu ũkonetye na ngano. Yes. Na ti w'o vaa tũyakomana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante sana. Ngai ti mũseo. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, twĩ na mweni nĩ wa kuma Super Fresh Cakes. Cakes. Etawa Amos Mwema, aumĩte kũũya Mwingĩ. Ena kĩnengo kya kũua keki. Nĩnamĩsama na yĩ mũyo mũno pyũ. Yĩ mũyo pyũ. Ona ndwĩsomanya kana yuĩtwe mũndũũme. Na ningĩ twasya, ethĩwa wĩna kĩnengo kyaku wĩnakyo vau nyũmba, ndũkate kwĩkalĩĩla kĩnengo, umaalũka. Ũmanthe ũndũ ũtonya ũtũmĩa kĩnengo kyaku, na ũmanthe ũndũ kĩnengo kyaku kĩtonya kũkwaka, na ũndũ kĩtonya kũkũete kĩlovia. Aya, kĩnengo kya kũua cake, wavikie va yu wambĩĩa kwasya yu wĩna interest ya kũua cake na waua cake yaku ya mbee? Yes, now after my high school, nookie weethĩa, by that time ĩthe yakwa yanambonga mawĩanĩ kwa Mũindi. Yu weethĩa nĩngwenda namũkũlya yu, before nenda ũtw'ĩka lawyer, nĩ mũini. Ĩndĩ yu ĩla nookie namina high school, weethĩa ndina qualify ũtw'ĩka lawyer. Nakũlya ĩthe yakwa, yu ndonya join college ĩva, kana ndonya kũtw'ĩka mũui. Ũnonaa sometimes ena kabody kaseo, e mũnou, ena kĩtambi. Kethĩa naona kĩtambi kiumaswa na andũ ala mauaa malĩu. Oh. Yes. So, neethĩa na interest sana. Nĩyo twanenie ĩthe yakwa ambelesya ũui wambĩĩte va. We ndaasomea ũui, ĩndĩ ena experience ya kyaũ? Ya ũui. Ya ũui. Yu from there neethĩa nĩ na wendi wa kũmanya ndonya join school ĩva akwatye ũua. Ĩndĩ nenambĩĩe vundĩsya ũui. Ũui, oh. Ngamanya ũua keki. Nĩ kĩndũ waĩ nakyo, yes, passion. Yes. Nthĩnĩ waku. Yes. Nambĩĩe ũla marketing ya sugar flowers. Neethĩa kana sugar flowers, Kenyan market, ndĩna expert aingĩ. Nosaa ngekĩa video ya collection ya sugar flowers na kũ make cakes. Ngeloela, ngeloela, ngeloela. Ngosa plastic icing. Ngamanya ũseũvya plastic icing. So department ya mbee kũmanya katika pastry yaĩ sugar flowers. Sugar flowers, ila ũkwasya sugar flowers kwa mũndũ ũsyaisye vaya, na ndesĩ wĩmaanisha kyaũ? Yes, sugar flowers ĩthaa ĩ molded flower. Ũkosa flower ta rose flower. Ũkaseũvya, ĩseũvaswa na icing sugar na some ingredients. Ũkamold, ũkamold. Ũndũ taseũvasya yũmba. Ti sukulu. Ũkaseũvya yũmba, ũkaseũvya na ethĩwa nĩ ta ng'ombe, syĩkakaũka, ũkakimania. Ũkaseũvya ta kana, ũkamold, ũkaseũvya kĩkombe na yũmba. It's the same na sugar flower, ũseũvasya na product ĩtawa fondant ka plastic icing. Wĩ mold ĩna process na ĩthaa na cutters. So nambĩĩe from that step. Neethĩa ĩ more interested. Naona video vaya mzungu aiseũvya. Nakwa ndĩkata ngambĩa practice. Kĩla ũkwĩka. Yes, wow, correct. Ĩla naendee ĩvundĩsya neethĩa, apart from sugar flower isi ũseũvwa, silĩlwa katika keki. Na keki ĩĩ nĩ ya birthday, ya harusi. Inambĩĩa ĩvundĩsya, bado neethĩa nĩmanya ũseũvya ĩ keki. No nambĩĩe o step by step, nambĩĩa o kũseũvangya twindo, ndimanya. Nooka naandĩkwa. Naandĩkwa kambuni ũseũvya sugar flowers. From there neethĩa nĩ interested yu nĩmanye kũseũvya ĩ keki. Then from there nambĩĩa ĩvundĩsya na YouTube. Na nũndũ ndyena namanya, na nũndũ ndyena certificate, ndonya ũkũlya wĩa. Na apply one of the technical university. By that time was Kenya Poly. Matukũnĩ ĩna ĩsyĩtwa tofauti, it's a university now. Nambĩĩa, na join, ĩla na joinie course ya, nambĩĩa join course ya 6 month, namina, nakwata certificate. From there, nambĩĩa diploma. During this time, ninye naendaa onia student ingĩ kũseũvya sugar flowers. Wĩ sukulu wĩsoma namo? Nĩsoma namo. Yu kwa ũkuvĩ twasye kana waĩ passionate about kĩnengo kyaku kya kũua cake before ũthi ũkambĩĩe kũkĩsomea. Correct. Kwoou kĩla waĩkie nĩ kwĩka kwongela ũtũĩka wa kĩla waĩ nakyo kana kĩla waiw'aa wĩ nthĩnĩ waku. Yeah. Maybe no ũndavye kwa as a man, na nĩ ũkũlilwe nĩ kwĩthĩa twĩambĩa nĩkũtavĩtye kana kaingĩ mũno ndwonaa men mayenda kwĩka syĩndũ sya ũui, mekw'o ti aĩ mayĩkw'o, but for cakes, sana sana inafanywa na wanawake. Yes. Kĩndũ kyu wakyosaa ata, especially kwĩthĩa we wĩ mũndũũme, na ve andũ me vaya pia matonya kwĩthĩa mũndũ ũsu ena kĩnengo, lakini nũkũvitha nũndũ ona hii kitu kufanya ni kama ya wanaume peke yake, si ya wanawake, ama the other way ni ya wanawake sana, si ya wanawake. Yes. Now, ve mawĩa wĩthĩa ta ma experience ya wĩa wa ũui. Ũu ndũketeele wĩthĩe wĩse ũsome, wĩse ũkwata degree, masters. Etha wĩna passion na ũui, especially oyu market ya Kenya, baking, pastry, ĩ mbee. Nũndũ ũmũnthĩ nĩthĩa nĩna kyathĩ, syathĩ syĩkũnwa daily, andũ mendee kũkũna kyathĩ from birthday, anniversary, o meeting ya family. No tũkwĩsa kũka vu ũndavye keki ila syonthe wĩthĩwa. Continue. Okay. No nĩtavye mũika, kana o ala upcoming, ta youth ĩla yĩkw'o matukũnĩ. Nasya nĩ youth ĩla yĩĩta Gen Z. Nasya Gen Z ndonya ũmatavya. Nethĩa nĩ wĩna passion katika muziki, wĩna passion katika ũui. Lika ũuinĩ wĩyumĩtye. Ndũketeele wĩse andĩkwa maovisinĩ. Wĩthĩa mostly ona matukũnĩ, no wĩthĩe ona maloya, ma accountant, meilika ũuinĩ wa keki. Ũkethĩa mũndũ ena career ilĩ. Ũkatia ũui wake, ũkatia ũloya, kana bado ũkethĩa wĩ lawyer na bado no ũua keki. Twĩna alimũ meũsomethya secondaries, bado me katika ũui wa keki. Kũu ĩkaĩtuma wona waĩle ũua keki, ndũkasyoke ĩtina, ũa keki. Ũa keki. Ve kya ladies na ve kya aũme. Mbesa syĩ syĩu. Mantha mbesa ũuinĩ. Vala ũkwatĩla opportunity, ĩtũme kwĩtũma. Kwĩtũma. Industry ilye ata nũndũ nĩsĩ syathĩ nĩ mbingĩ, na nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kelĩ nũkwĩthĩa wĩtũtavya syathĩ ila syonthe wĩkaa kana keki ũsupply va. Nũndũ yu ve andũ twĩsĩ keki no ya birthday na mũtwaano, you know, kana harusi. Industry ilye ata ya, you know, ya baking? Industry ya baking currently nĩ nene. Na wĩthĩa keki ũui waku no ũkũnenge more clients kũlingana na ũndũ keki syaku syĩna sama. Ve keki wĩthaa syongelawa ka extra ingredient, ũkethĩa ĩna mũyo kũliko ya ũla bake ũngĩ. Kũu the best thing, soko ĩko, ĩngĩ ũmũnthĩ kwĩna birthday cakes. Kĩla thenya, kana ke ũsyawa, kĩla weekend nĩkwĩthĩawa na syathĩ, harusi, yeah. Kwĩ ngone mwaitũ, kwĩ harusi, kwĩ retirement parties, kwĩ graduation, kwĩ ntheo, kwĩ rũrasyo. Syĩndũ isu syonthe sikũnĩtwe. Kĩla ovisi baby showers. Baby shower. Kĩla ovisi wĩthĩa wĩna event. Nĩmo launch kyathĩ, nĩmo launch wathi, nĩmo launch corporate events. All these need a cake. Na any event without a cake ti event. It's boring. It's boring and boring. Yeah. Aya, andũ ala matũsyaĩtye na mũno mũno aa twĩ namo vaa, ethĩwa wĩna birthday, please make sure umetuletea cake, kina Kevin, kina Sam, na wale wengine. Mũtũetee cake. Kyathĩ yu kĩte na cake, it's a problem. Na ĩndĩ mĩtambo nĩ ya Mũtongoi TV. Twĩna mweni nĩ mũui wa keki kana ena kĩnengo kya kũua keki, na keki yake yĩ mũyo mũno. Nĩtwaya vaa, twatilana na twew'a mũyo ningĩ. Asya kana kĩla mũndũ ve kaindo kala, kĩla mũui ve kaindo kala kake wĩkĩaa nĩ kana wĩse kwĩthĩa lĩu wake kana keki syake nĩsyasama mũno. Eka twambo kũthyũmũa, twamboya kakeki kaitũ, na ĩndĩ nĩtũsyokethya twendee na kũmanya w'o amakĩtia ata, tũtonya ũmũkwata va, ĩ procedure ya kũ bake kana kũua keki ĩkuaa kyaũ. Thank you. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo wa katano. Ũmũnthĩ twĩna mweni nĩ mũui wa keki. Kyu nĩkyo kĩnengo kyake. Keki nĩtwaya, nĩtwasamana, nĩ keki yĩ mũyo mũno pyũ. Ethĩwa wĩ vau wĩna kĩnengo, tafadhali ndũkate kwĩkalĩla kĩnengo kyaku. Kĩnengo kyonthe, o na nĩla ũkwona kĩnengo kĩĩ kĩthiaa kya mũndũ mũka kana kya mũndũũme, na wĩ of the opposite gender, osa ĩtambya wambe ũtũmĩa kĩnengo kyaku. Ve mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩthĩa etelete onake emantha motivation ya mũthemba ũsu, nĩ kana akavikĩe kũtũmĩa kĩnengo kyake. Nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua, nĩnaũkethya na naũthokya. Ndyaũthokya ĩngĩ. Asante sana. Twambĩe na syathĩ syonthe kwa jumla ila wĩkaa cakes, kana syathĩ ila syĩvo o isyĩthĩaa ienda cake. Okay. No nĩtwambĩaa na syathĩ ta baby shower. Baby shower nĩ vala mũndũ mũka wĩ vakuvĩ kata kũsyaa. Katika baby shower, vethaa na cake sya baby shower, syĩthĩaa customized. Amwe menda syĩna tũlaa tũ, nĩsyenda syĩ ona twana. Twĩndũ tũu twĩthĩaa mũmbĩte kana mwĩkaa kũthooa kalaa tũ mũyĩkĩa? Twĩthaa edible, tũseũvasya nesa vyũ. Twĩthaa ta ũya, twĩthaa icing. Yes. Nĩtũseũvasya bado wĩthĩa after baby shower. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kyu kyenda art, sorry nĩngũũtilya. Yes. Kyenda art nũndũ wa kwĩthĩa yu ũkĩsosola kalaa tũkũmĩla ũu. Aya, ve kũngĩ nonaa keki sya nyũmba, na vu nĩvo twendete next level, tũtavye event syonthe, nĩ kana tũlike vu kwa ikuwa keki procedure. Yes. So after baby shower, nĩtũkaa tũkambĩa birthday ya mwana. Na bado ve customers maodaa order sya kũthi kwona mwana. Ĩsu no keki bado ĩthaa ya kũseũvya kyathĩ. Then after birthday nĩtwĩthaa na kyathĩ kya kĩla mwaka waĩle ũ celebrate birthday ya mwana, especially for the first year mwana asyawa, mwaka wa mbee, birthday yake ya mbee, celebrate with a cake. Then ĩthaa yavungwa baraka sya myaka ĩsu ĩngĩ yaatĩĩe. Yaatĩĩe. Na ĩthaa yete memories kana after 10 years mwana akonaa keki ĩ. Nĩyo nowadays ũkwona every birthday syana siũtwawa nginya photo studio with a cake. Ĩikũnwa visa for the memories. Ĩsĩthĩawa. Yes. Thank you. Then tuma kwa birthday, nĩtũkaa kwa graduation. Ve syana syũ graduate after grade 1, grade 2, PP2, PP2, grade 6, yes. Grade 8, form 4, Correct. University, college. Yes. Hata kwa Bible studies na vitu kama hizo. Vitu kama hizo. Tũmaseũvasya keki pia, ma celebrate. Ku create those sweet moments with a cake. Thank you. Twambĩe vaa kwa kũua keki, ve saa ingĩ nonaa keki iuĩtwe ĩthi ya kyondo, especially isu nĩ sya ngone mwaitũ, rũracio. Yes. Aya, ũkathi ũkona keki ĩngĩ nĩ nyũmba. Aya, ũkona keki ethĩa mũndũ asomeaa masomo ma Bible, ametengenezewa keki inakaa Bible. Yes. Unaona zingine viatu, zingine unaona like syĩndũ mbingĩ piu, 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 piu. Ona nini, ona vo keki ĩngĩ nonie vandũ ya Manchester United, ĩnaiwa raha na syĩndũ sya mũthemba ũsu, you know. Syĩndũ isu itekeaa kyaũ nĩ kana ũseũvye kĩndũ kĩthĩaa nĩ cake, lakini inakaa si cake? Yes. Now it's a baker, na as a, ta mũndũ ĩ personally, lazima wĩthĩwe wĩ creative, eh? Na ũ customize, wamba ũkũlya customer kana client enda keki ilye ata, occasion yake nĩ ya mũthemba ĩva. Na ethĩwa ya ngone mwaitũ, no ũmũseũvĩsye kĩondo, ũkamũseũvĩsya mbisũ, ũkamũseũvĩsya yiko, ũkamũseũvĩsya handbag. No ũshare idea syaku kũla wĩ customer akwe. Vandũ va kĩondo, nenda handbag. Aya, vandũ va handbag, nenda mbisũ. Ũkamũseũvĩsya mbisũ, kana ũkamũseũvĩsya nyũngũ kana nzele. Ĩla ĩthaa gourd. Yes. Yu syĩndũ ii syonthe twendanasya na ũndũ customer ũkwenda. Yu kũseũvya syĩndũ isu mũtũmĩaa kyaũ? Yu nũndũ yu ndwĩmbĩa ati aĩ wathi wosa mbisũ, na mbisũ ti ya brown. Yes. Aĩ wathi waseũvya, yani malangi asu, syĩndũ sya mũthemba ũsu syumaa va? Na itekeaa kyaũ nĩ kana ũmbe mbisũ ĩthyaa mbisũ? Nĩwĩsĩ keki, nye, ĩvinda yakwa ya mbee kwona keki isu, I think ino sikuo, yu matukũ aa sikuo anything. Nendie nĩthi nĩkwate nahakikishe kana nĩw'o, na ĩla yesie ũtilũ, nĩw'o naminyie this is a cake. Mpaka nasituka mũno. Yes. Ĩu wĩthaa from oven, wamina mix cake yaku, ũmĩkĩe katika iko, ĩmine kuma iko na ĩivoa. Wĩkaa ũshape design ĩla wenda, na wĩ ice na icing yaku nesa, ũimĩrembesha, ũimĩrembesha. Ũ make sure nĩuma perfect ũndũ customer ũkwenda. Ve customer, like, ve thĩna customer okie ethĩa nĩmũseũvĩsye basket. Okie akwatĩte, "Oh my goodness." Okilie. Okilie ona ta handbag. Now, astuka, "No, it's a cake. Nimeharibu, nimeharibu." Don't worry. Don't worry. We are there for you. Twĩkũseũvĩsya nesa, tũkũtũngĩe ũndũ ĩilye. Maybe no wambe kwĩtĩkĩla kana kĩndũ kya kelĩ nthĩnĩ wa kĩnengo, ine kĩnengo kĩ kyaku wĩ nakyo kya ũui, wĩ na kĩnengo pia kya kũmba. Nũndũ nyie ndiũmba. Yes. Ona ũka ndiaĩũmba vaa, no ũkambĩa ũmba. Ona ũka ndiĩsa kũmba. Yes. Na kyu nakyo pia nĩ kĩnengo. Yu ta ve kĩnengo kya kũmba bado nĩ nakyo, nĩnũmbaa tũ cartoon. Ngomba ka Spider-Man. Kakeilĩla keki nĩ ĩũlũ. Ngomba ka teddy bear. Kakeilĩla keki nĩ ĩũlũ. Yu ũtw'ĩka wa keki bado nĩwenda wĩthĩe wĩna experience ya kwongela ĩla keki wamĩseũvya apart from ya kawaida. Decorations. Wĩ mold kaindo kangĩ ũilĩla ĩũlũ edible. No mold ta kalaa ta graduation cakes. Nĩwonaa syĩna kakovila vaa edible. Ĩĩ. Na ũyona kena ka scroll kana ka certificate. Ĩsu yonthe ĩthaa ĩ edible. Nĩ kĩndũ ũtonya ũya, kĩndũ kĩ mũyo. Matukũ aya nĩngwona nĩmwongelile design ĩngĩ, na nĩna birthday, na nĩna birthday ala mombangĩa. Nenda vau katĩkatĩ ĩla ĩkũkusu. Yes. Mbesa syumĩte, mbesa, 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 mbesa. Yes. Na yesu ĩkũnawa ata? Yes. Na ĩsu ĩtũmĩkaa katika keki ũndũ ĩilye. Vaa katĩkatĩ tũseũvasya kalima ka kũlika money box, tũmĩtaa money box. Wakusya mbesa isu syĩthaa syĩ free, waĩle ũkusya ona ũkokĩlya drone camera, sikambata kũu ĩũlũ. Ũsu w'onthe no experience ya kũua keki. Yu ta wenda kyathĩ, tũkũmbanĩsye kyathĩ tũkwĩkĩe mbesa. Latest ve kyathĩ neekĩie 100,000. 100,000, syonthe syookĩlilwe na drone. I hope watu wengine wanasikia wale wanapanga syookĩlwa keki. Syambatĩte ĩũlũ. Yu ĩthaa furaha ya kwona ũndũ ũũ nĩ unique, ĩka design kali. Na drone yambatya keki vaa, yambatya mbesa vaa ĩũlũ, ya drop ya. Mbesa isu syonthe syaĩ sya mami. Mami wa mwĩĩtu anengwa. Wow. Yes. Haya, tũsyoke va nthĩnĩ wa kĩnengo generally kya maũndũ ma ũui, na nũkũlyo nĩ kwĩthĩa ve andũ mevaĩa chapati mũndũ wĩvundĩtye kũua kĩkaema. Thĩna wĩthĩa mo. Yes. Chapati ĩ. Chapati ti chapati. Chapati. It's an example, ve malĩu angĩ pia andũ wĩthĩa mũndũ nĩwĩsĩ. Yes. Mũndũ ũsu ũw'e chap chap. Yani ekwatanga ũtito kũkwatanga. Na ve ũngĩ ona aendete mpaka training na nĩkyaemie piũ. Yes. Yusu ĩthaa ndena passion. Like, this person is passionate, lakini kĩnengo kĩleete piũ. Kĩnengo kĩlea, kĩnengo kĩlea. One thing, eh? Kĩndũ wenda na ngoo yaku. Na wĩna effort sya ũkĩmanya. Kĩisa kũema. Ĩndĩ kala wena kala ka ignorant kadogo kĩndũ ka, wamina ũkĩkua kĩna vinya. Kĩthĩa kĩna vinya vyũ. No tũyua chai. Ve mũndũ ũkĩaa chai maianĩ makavĩta. Etha mekale. Kana mũnyũ. Ĩ, ũnĩ akekĩa tũmaianĩ tũini. Makasula. Inayo keki ndĩendaa au. Keki yendaa. Nethĩa sukali wĩthe wĩ balanced. Nethĩa nĩ matumbĩ methĩe me balanced. Nĩ kana wĩthĩe kĩndũ kĩla kĩũlikĩa kanyw'anĩ kĩna that excellent taste. Ĩndĩ wamina ũvĩtũkany'a wekĩa mũnyũ, ũi waku wanangĩka. Thank you. Yes. Cake, ĩla mũndũ oka akũnenga order ya cake, ĩkuaa ĩvinda yĩana ata ũ produce cake? Keki, ve keki syaĩle ũkua 1 hour, ve keki yaĩle ũkua 1 hour 45 minutes, ve keki yaĩle ũkua 2 hours 45 minutes. Like ta fruit cake, nĩyo ĩkalaa katika ĩikonĩ sana yĩseũvya. Fruit cake ĩthaa na red cherries, ĩ sultanas, ĩ nuts, ĩthaa syĩndũ mbingĩ, dry fruits. Isu sya sikwĩseũvya sitekea long hour, like 2 hours, 45 minutes. Then ve keki waĩle ũa na, like, forest cake, ka sponge cakes, sivĩsaa ona 15 to 30 minutes. Yu client nĩwaĩle order within 1 hour. Tĩkamũtwae keki. Mũkamũtwae keki. Tĩkamũtwae keki. Wow. Ve customer waĩle order within one day. Ta kĩondo. Keki. Kĩondo no ũorder ũmũnthĩ ũkakĩkwata wĩoo. Mwĩ fast. We are fast. We have a good team. Ĩla ĩthaa ĩ ready. Any order ya placewa. Oven machine sitũ syĩ ready. Yamina ũorder keki. Ya mix within 20 minutes, 30 minutes ĩlika oven ĩna. Then within, like, within twasye 45 minutes, tũnengaa o keki, twĩthaa na fridge syĩ ready, ũndũ wa ũvosya keki. Ethĩa yauma, wamĩkĩa fridge-inĩ, ĩivũa. Then within 15 minutes, ũ ice, ũ cream na design. Twĩna team ĩtonya ũseũvya keki 20. Per day? 20 within 2 hours. Ah, ti per day? Yes. Wow. Tũthi mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ masaa maitũ nona ngĩwa nĩ mathela. Ũmaketia kĩnengo kĩu kyaku ata, kana ũui waku wa keki ũmaketia ata? Ũũ nĩ wakwa, twĩna page sya Facebook, Kwĩthĩa ũtũtavya baadaye. TikTok, Instagram, na twĩthĩaa ona marketer witũ ũla ũpostaa katika social media sitũ. Yes. Maybe no twambĩĩe na i social media handles syonthe, maovisi menyu vala mai, main offices menyu, namba sya simũ syonthe, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yes. Twĩna maovisi maitũ. Twambĩĩe na social media, Super Fresh Cakes, Instagram, LinkedIn, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Twĩ katika Super Fresh Cakes. Anywhere, Super Fresh Cakes. Na mwandĩka vaya waona Super Fresh Cakes. Please follow. Unaifollow. Just follow, make more inquiries, like, share, and we'll grow. Angalia pia samples za keki, wambie tu maema kũsovesyo keki fulani. Yes. Na ĩndĩ nĩmekũkũna wĩa mũseo, nyie naya keki ũmũnthĩ anamĩw'a. Namba sya simũ? Yes, namba sya simũ nĩ 0710. Katika twĩna branch, ala me along Mombasa Road, ala me along Kangundo Road, twĩna branch. Ala me along Pipeline or the Airport Road, twĩna branch. We have three branches so far, they are fully operating. Okay. Yes. Ũtũnenga namba syonthe nũndũ ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa e Kitui, kana vaa Masakũ, kana Makueni, kana o kũndũ kũngĩ ũkwenda delivery, kana mwĩĩka delivery. Twĩkaa deliveries, so far nĩtwĩkaa delivery almost countrywide, eh. Wow. Nĩtũnenganae, na ethĩwa mũndũ wĩ Maralal, like, kũndũ kũla kũvika ndeke, tũnenganae keki vaa Wilson Airport, sithi na ndeke. Nĩtũnenganae, tũtwaa keki ingĩ, na ethĩwa nĩ diaspora, twasyota Ũkamba, Kiambu, Kitengela, Limuru. Delivery twĩkaa. Namba sya simũ? Namba sya simũ, 0710. 0710. 529. 529. 399. 399. Syokelela. 0710 529 399. Super Fresh Cakes. Yes. Ĩngĩ. Kana ici. Ĩngĩ tũsyĩsĩ, Alfred. Yes. Thank you. Na ĩndĩ isu nĩ namba ila ũtonya ũkwatya, 0710 529 529 399. 399, kana ũlike mĩtandaonĩ yonthe, Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, everywhere. LinkedIn, X. Nĩ Super Fresh Cakes. Yeah. Na mwĩma follow, please. Nũvundĩasya mũndũ? Yes. Now, we do offer training, eh? From sugar flowers, basic baking to master class. Yes, wenda kũvungũa wĩa waku, tũkũmentor from beginning, twambĩa na baking classes, nginya ũthi ũvingũa wĩa waku wa ũui wa keki. Yes. Nakwa ndikwenda kwĩvundĩsya kũua cake. Ndiĩsĩ kũua cake, by the way. Nĩnĩsĩ kidogo, lakini ndiĩsĩ. Ndiasya nĩnĩsĩ, nĩngwenda ũmanya nĩ kana nĩuae nyũmba kwakwa. Ndiua, ndia na family yakwa. Cake is good. Na keki ni kitu kizuri. Yes. Twĩmina nena na mũndũ wĩ vaya wa mũika, mũndũ wĩna kĩnengo, na ndesĩ kĩnengo kyake. Na ala angĩ masyĩsĩ na mayũtũmĩa kĩnengo, ũmatavye kĩnengo ũndũ kĩtonya kwĩka mũndũ, vala kya kũvikya kweta mũndũ. Yes, mwĩthukĩĩsya kana mtazamaji, katika ũui, ũui wĩ ĩika, wĩthĩe wĩ mũini, wĩthĩe wĩ middle aged, wĩthĩe wĩ mũkũũ, nũtonyete kũua. Thank you. Like currently sahi lecturer wakwa nũendee kũua bado, na ena myaka 60s, na no ũuĩte keki. So, ala meana oyu, keki, ũui wa keki wambĩa naku, passion yaku wawenda, wĩthĩe wona kĩnengo kyaku kĩ kwa keki, focus na kĩnengo kyaku. Na nĩkĩũkũtwaa vaasa. Ũndũ nyie vai vandũ vangĩ nĩsaa keki. No wasye kĩnengo kyaku kana kĩ kya keki, nĩkyo ũrely vyũ, ndwĩ ũndũ ũngĩ wĩkaa, maisha maku maiĩte nesa na cake. Yes. Thank you. Asante. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa, eka tũminie kĩlungu kya inengo wa katano ũmũnthĩ vau. Nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũtambany'a naitũ kuma mũthya nginya, kuma mwambĩlĩlyo nginya mũthya. Nyie namba ũtiwa ndia keki, twatie ngalĩko syonthe. Walika Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM, nakwa wĩngwatie mĩtandaonĩ yakwa yonthe ta Sal Shabeti. YouTube nina project ĩ vau nzaũ, subscribe, like, comment, share, angalia video zangu pale. Facebook ni Sal Shabeti, TikTok Sal Shabeti, Instagram Sal Shabeti, na Twitter ni Sal Shabeti. Tũkomane ĩngĩ wa katano, twĩka ũndũ tweka ũmũnthĩ.